Nii, tere õhtust. Kõik kohale tulnud. Prima Vista on väga tuliselt peale hakanud. Tegelikult ei kesta juba eilisest, aga täna oli ka pidulik avamine. Ja nii ta on, et kevadel mitmed sellised tavapärased kehanduse pidulikud sündmused jäid pidamata. Nõnda siis ka Gustav Tuitsu luuleauhinna üleandmine. Tavaliselt toimub emakeele päeval, aga see koht oli üks esimesi sündmusi, mis ehi olukohandiku ära jäi. Ja ometi tahaks ju kuidagi hõlmsalt au avaldada lauheraatidele. Jah, see koht on need kaks, see on juba üldiselt teada. Ja tuua nad ikkagi publiku ette. Ja üks asi on auhinnata konkreetseid tuulekogusid, nagu see Gustav Tuitsu preemia puhul tavaks on. Teine asi on tekitada nende luulekogude puhul selline elavside publikuga. Ja seda me siin Prima Vista raames praegu teemegi. Kuna mõlemad sel aastal premeeritud on ennekõike tuntud loodusluuletajatena, siis tundus ka täiesti elementaarne teha see siin vabas õhus ja siin meie aias. Ja noh, üht otsa pidi jällegi tingivad seda võiksugu ajutusnõuded, mida jälle soovitatakse teiselt poolt. Isegi juba siis toona tekkis mõte, et miks nende kahe autorile meelmine peaks olema kuskil saalis sees, et võiks minna kuhugi õue nendega. Ja nüüd niimoodi kummaliste keelt käikudele tagajahel ongi see õnnestunud. Kõik saavad rõõmsalt lehtedes sahistada ja kuulata neid kahte autorit. Aga enne veel seda tseremoniaalset poolt, mis me tavaks on olnud ja pidulike käepigistuste eel annaks võigupoolest sõna Arne Merilaile, kes on žürii esindaja ja räägib, kuidas me žüriiga selline jõudsime, et need kaks lauhirati selle preemia said. Juba muretsesin, kus ma tean. Aga seal ta on. Ja ma ei oska selle mikrofoni. Ma räägin sama. Või selle linti, selle päev. Mida mul on päris hea kõma öelda. Ma avastasin kodus selle pressiteate. See on päris kena pressiteade, võiks ette lugeda, mis kevadel oli. Mis arvutar? Jaa. Tartu Kultuurkapitali pressiteade 13. märtsil. Gustav Tuitsu luulepreemia pälvisid Maarja Pärtna ja Timo Varam. Selle aastal esitati Gustav Tuitsu luulepreemia konkursele 11 luulekogu. Žürii hinnangul osutasid kaks kandidaati võrdselt preemia vääriliseks ning sellest tulenevalt otsustati tunnustada ühe luuletaja asemel kahte. Gustav Tuitsu nimeline luulepreemia otsustati anda Timo Varanile, luuletuskogu Metsloomad roodus, ja Maarja Pärtnale luuletus kogu Vivaarium, tundlikult kirka loodus ning isikulüürika eest. Žürii liikme Arne Merilai sõnul ühendab laureaatide loomingut kirgas looduse isikulüürika, mis seob sügava isikliku kogemuse üldinimeliku üldistusega. Tsitaat. See on tundlikus sõnastuses harmooniline maheluule, kus sulavad hetkiti kokku hing ning loodus. Tõi Merilai välja. Gustav Tuitsu luulepreemiat antakse välja alates 2014. aastast. Preemia määratakse luuletajale, kes on möödunud aasta jooksul avaldanud vähemalt ühe asjatundliku, filosoofiliselt sügava ja kunstiliselt kõrgetasemelise luulekogu, mis kannab Gustav Tuitsu luulele omaseid väärtusi. Preemia saajad valis välja viieliikmeline žürii, kuhu kuulusid Berk Vaher, Toomas Jürgenstein, Arne Merilai, Asko Tamme ning Rutt Hinrikus. Gustav Tuitsu luulepreemia ametlik üleandmine lükkub seoses riigi eriolukorra väljakuulutamisega edasi. Selline pressiteade. Vahemärkus on öeldud, et stilistiliselt mulle küll meeldiks alati jõuda luuletuskogu, mitte luulekogu. Ei ole kindel, kas luulet on mõnikord või ei ole, aga luuletusi seal kindlasti on. See ei käi kahe kanti, et see ei ole laureaadi kohta.
Ain Kaalep ka arvab, et hea keel on ikkagi luuletuskogu. Lihtsalt puht pedagoogiline ja filoloogiline kõrvalemärkus. No kuidas sa kogud luulet? Luule on abstraktne asi. Kuidas ta kogutakse? Juba sellegi pärast nimelt. Aga luuletusi saad koguda. Need on ühikud. Nii, vahepeal on kõvasti viirust merre ja verre voolanud. Mida ma veel mäletan kevadisest arutelust? Muidugi mäletan, sest see teema on mul pointides. Ma olen ise mätas ja puu, ega näe selles mingit vahet. Olla mätas ja olla puu. Või olla ülikoolis professor. Eile tuli ma jälle põllutöölt. Tabas seetõttu väga aktiivne kõva radikuliidihoov. Liinakuru maamajast. Ja täna lugesin põgusalt üle Maarjat ja Timo metsloomade uudust Ivaariumist. Ja omalt poolt tsiteeriksin ma kahte luuletust, mõlemalt autorit. Maarja Pärtna, maja. Vahel külastan neid paiku, ammu enam, mida mul ei ole, nende lõhnu, pindu, valgust ja ka varje. Ikka viirastub seal, seisan lävel, mida pole, majas, mille fundamentki laiali on kantud, põllukiviks tagasi. Keset põldu seisan mina, rakkust peod ja vaatan üle õla maja poole tagasi, läbi seisma jäänud aja. Tühjas ruumis uks, mu ümber võtab väheaval kuju, millest läbi pääseda mul pole olnud võimalik. Ma ära siit ei ole ka vist õigupoolest käinud. Ja Timo Maran pealkirjatan. Pole kuhugi põgeneda väsimuse eest, halli eest, mida märkad hommikul pead kammides. Ei saa põgeneda oma mõtete eest, mis nagu seene niidid seavad tänase päeva eilsega. Hommikute eest, mille suuduste soojus ulatab, siiani su närvikiude ergastama. Kuhu sa ikka põgened elu eest, mis tuksub sinus ja maailmas ühes rütmis? No, natukene tahaks ka oma sõnu süüa. On võimalik küll luulet koguda. Luulet koguneb küll mõnda teksti. Nii, mõlemate ühisjoon. Õrntundlik keskkonnataju, kokkusulamine loodusümbrusega, vahetu maastikuga, ja kokkusulamine ka ajaümbrusega, isiklike ja lähikondsete mäluväljadega. Ja ühele žüriist oli rohkem lähedasem üks, teisele teine ja me otsustasime õigesti, et see ei ole rallisport mingite sajandik sekundite tähtsusega, sest tajud on isikupärased ja kui luuletuskogud on suuresti sama sisulised ja sama vormilised, siis oleks tulemus ebaõiglane, kui üht sattumisi eelistatakse. Ja statuut seda ei keelanud, avastasime me rõõmuga, et sai anda kahasse. Looduslüürika võib olla ära leierdatud ja alati käepärast võtta üle ekspluateeritud võimalus, kui nende kahe poeedi juures on märgata mingit kvaliteedi nihet. Ja ma ütleksin, et mõtteteaduse alusel tunne. Nagu ütles Jaan Oksa vana madrus surivoodil, ma teen seda mõtteteaduse alusel. Ja mind ei saa enam teise usku pöörata. See on tunnet pealtvaatava, reflekteeriva mõtte abil välja puhastatud taju, harmoonia, emotsioon, kui võib kokku võtta selle intellektuaalse ja tundelise poole niisuguseks oksüümoroniks. Sisemine pidulikkus, siirus ja sereensus, nii et parim Kaplinski tuleb meelde. Võib öelda, et maheluule, nagu mahepõld, või ökopoeetika, elu, mis tuksub meis ja meie ümber, inim- ja pärislooduses, kokku ühes rütmis. Ja seda rütmi on väga kuuleka kõrvaga ja õrnate klahvidega värssidesse püütud. Sõnade all kumab eelsemiootiline muusika. Ürgmiljöö luule eelsemiootiline koora, nagu ütles Platoni abil Julia Kristeva. Seda võib tegelikult ka mateeriaks nimetada, mis alles vormi, mis tootab ja siis apralt ongi vormitud, ehk ema asi, nagu nimetas seda Kristjan Jaak Peterson. See on tegelikult see koora. Ja isa nimi, nagu metaforiseeris Lacan. Nii et mõistuse ja tundmuse abielu, kus mõlemad on teinedesele eelduseks nagu koit ja ämarik, mis võivad oma teel ka kosmosesse ära ajuda, nii et ei saagi enam signaali kätte. Nii privaatseks ja hõrguks võib asi minna. Kõige klassikalisemas mõttes siis lüürika, sügav isiklikkus, mis ei ole ju kunagi meie ise,
vaid meile antud tundmatuks jääb põhi miski teine, mida me arvame, et see on mina. Me kõigi arhetüüp ja ürgümi, deep. Tuvastan Juhan Liivi moodi meetodi, see on lahutamine, kõige olulisem alles jätta, kõik ülejäänud tuleb okkami jabemenaaga maha pühkida, ära lahutada. Liitmine tekib pärast ise enesest, kui tervik saab kokku. Ja see lahutamise meetod töötab mõlema poeedi puhul, nagu Juhan Liivi. Mõni aasta tagasi väitsin ma, et kunagi tuleb aeg, kus kõik on ökopoeetika. Et kui 0 graadid Celsiust on suur defitsiit, siis on kõik üks suur ökolalin ja muud teemat enam ei olegi, siis on kõik öko. Puud on lapikuks kallistatud, loomad põgenevad paanikas ahistavate kasutajate eest ja sõige aeg tuleb. Aga see viiruse asja on seda protsessi ainult kiirendanud. Praegu nagu ei olegi teisi teemasid enam ja ei ole ka maski, mille eest aitäh, mis selle eest kaitseks. Kuhugi pääsu ei ole siit maalt, tagasi maasse tõmbuvad puud, kvoos, kõve tandem, sitsero, kesi, nagu luuletud Bernard Kangro. Kuskile pääsu siit maalt ei ole ja sellest olukorrast. Aga see on juba teine teema ja teine kriitika, kuigi ikkagi ökokriitika või pigem nüüdsest alates juba pigem ökofüsiokriitika, mis lisandub ka füsioloogiline aspekt. Nii et kirjanikel on jälle uut mõtlemis- ja ütlemisainet, ega me sugu välja ei sure. Ja eile lugesime näiteks Alfabaadil Visnapuu luulet teel luunesse ja taipasime, et kui kõvasti vette köhida, et mitte inimeste peale köhida, siis võivad ka kalad nakatuda. Ja kalameste kaudu levib see uuesti inimestele tagasi ja siis on lisaks karjaimmuunsusele meil vaja ka parveimmuunsust. Ja asi läheb täitsa kontrollijalt välja. Ja olemegi uues ulmelises maailmas, mis on meile tegelikult siis täna kätte jõudnud, nii et enam ulmekirjandust ei olegi vaja. Aga teiselt poolt, kas luuletajatel on üldse immuunsust vaja, siis nad ei saakski luuletajad olla. Teisalt jama ka, kui mingi putuka saad ja välja sured, nagu Kristjan Peterson, et tuleb saavutada mingi kompromiss, natuke olla haige ja natuke olla ka terve. Siuke värk, eko. Aitäh, palju õnne. Aga nüüd siis palume siia laureaadid ning Tartu Kultuurkapitali poolt, Kristjan Silma ja Tartu linna poolt Asko Tamme pidulikeks toiminguteks. Ma ei pea rohkem öelda, et mul on see au Tartu linna ja Tartu linnavalitsuse nimel, et Gustav Sõitsu nimeline luulepreemia, Timo Mahan, Tartu linna tunnustus 2019 aastal ilmunud luulekogu Metslema tõuduse eest. Allakirjutajad on Tartu linna Tomas Klaas ja Kristjan Silm, kultuurkapitali juhataja. Palju õnne! Ja nagu Aane põhjalikult selgitas, see auhindeks läks jagamisele. Mina pean tunnistama, istusin ka žüriis, aga kui ma vaatasin täna hommikul seda, et ma pean tulema, siis ma ei mäletanud, et hoobit mitte midagi. Nii et siin ma kange tahtmine on siteerida Maarja Pärtnat kuskid selles samast, et viske valati poole. Maarja Pärtna, Tartu linna tunnustus 2019 aastal ilmunud luulekogu Vivaariumi eest. Gustav Sõitsu luuleb. Palju on.
suur-suur aitäh selle tunnustuse eest nii žüriile kui Tartu Kultuurkapitalile. Ja muidugi mul on hästi-hästi hea meel, aga mul võib olla hea meel eriti on nagu selle pärast, et sellel aastal kuidagi just see loomade ja looduse ja keskkonna teema leidis ära mainimist nii Tartu Kultuurkapitali siis Gustav Suitsu preemia otsuses kui samamoodi ka tegelikult Eesti Kultuurkapitali aastapreemiate siis valikus või nominatsioonides. Ja ma kindlasti seda raamatut kirjutades ei oleks osanud seda oodata. Vastu pidi ma kuidagi kirjutasin hästi vähe retseptsioonile või tagasi sidele või sellele poolele üldse tähelepanu pöörates. Aga mulle tundub, et see, et nagu tähelepanu rohkem on keskkonnal ja teistel liikidel ja et nende hääl läbi luule rohkem pääseb kõlama, et see isenesest on hästi-hästi oluline, võib-olla mingi nihe. Selles mõttes, et siin Ära Merilai rääkis Eesti looduslüürikast ja tõesti looduslüürik on nagu pikka aega olnud Eesti kultuuris olemas, aga ta on võib-olla olnud kusagil nagu servas või ääres alati. Aga mulle tundub, et praegu, kui ajad on teissugused ja võib-olla need ekoloogilised probleemid tulevad rohkem koju kätte, et see, et inimeste kõrval jätkuks häält ja tähelepanu ka teistele loomadele ja taimedele ja miks mitte ka tuulele ja muudele ilmanähtustele, et see justkui on oluline. Mul endal on igasuguste konkursite ja auhinnastamistega küllalt vastandlikud suhted. Ja selles mõttes, et minu meelest see nagu protsess või tähelepanu ise valida välja parim või kuidagi leida kas mingist aastast või ka mingist kümnendist need autorid ja teosed, kes on kuidagi krestomaatilised ja silmapaistvad. Et seda tüüpi tähelepanu, et see isenesest on kuidagi hästi selline modernistlik ja mõõtev ja võib-olla mitte päriselt nagu sellise kirjanduse ja ka ekoloogia mõttega kokku sobiv. Et võib-olla me peaksime rohkem kuidagi tähelepanu pöörama ja rõhutama luule ja kirjanduse mitmekesisust. Seda, et neid raamatuid, mis ilmuvad, et neid oleks igal aastal võimalikult erinevaid, võimalikult eri sorti, et iga lugeja leiaks endale mingi sobiva teose ja ka iga autor siis loodetavasti endale õige lugeja. Et mul tuleb siin meelde, üks Soome autor, keda ma olen tõlkinud, on Mirka Regola. Ja tema kunagi, kui ta pikka aega kirjutas, aga ei leidnud võib-olla sellist tunnustust, siis tema ühes oma intervjuus tõi selle esile, et igal autoril peab olema kas või üks lugeja, kellele ta saab mõttes kirjutada ja mõttes toetuda. Ja võib-olla see ongi oluline, et igal siis autoril oleks lugejal kirjutaja, aga et see kirjanduse pilk tuleks nagu hästi-hästi mitmekesine. Et see mitmekesisus, see on, ma arvan, kirjanduse tugevus ja kultuuri tugevus. Et miks mitte ka kuidagi meeles pidada kõige sellist ootamatumat või eriskummalist raamatut, mis antud aastal ilmavalgust näeb, kui natukene selle au hinnastamise mõttega loovalt mängida. Aga siis ma mõtlesin, et mida ma teile nagu täna loen ja ma vist natukene olen siiani mõjutatud ühest häiretud vapvast suvisest üritusest, mida
Veljo Runnel ja Maarja Pärtna kahekesi korraldasid ja see oli see linnuluule jämm, mis toimus 8. augustil Tartu Ülikooli botaanika aias. Ja nii ma otsustasin, et ma tänaseks esinemiseks võtan ja vaatan, et mida ma üldse nende natukene 20 pluss aasta jooksul olen lindudest kirjutanud oma erinevates raamatutes. Ja nüüd ma tahan teile siis lugeda luulet lindudest. Mõned luuletused on siit sellest kogust pärit, aga mõned on ka palju varasemad ja mõned on sellised, mis teile üldse avad. Lõoke. Aga see lõoke laulab kõigile ühtemoodi. Trillerdab, sillerdab Tartu kohal. Hetk puhast rõõmu, mis ei taha, ei nõua kelleltki midagi. Raba haned. Haned lendavad taas üle linna kevadistele luhtadelle, mille hele avarus on silmadele raske tajuda. Sealt ülevalt paistab jõgi nagu sinine pael metsade vahel. Majad ja inimesed on tihedasti koos. Haned lendavad taas üle linna, hoiavad tasakaalu puhtas õhus. 500 meetrit tühjust jalgadel, tuul kaelasulgi kõditamas. Nende tasased kaadatused tuletavad meelde, et elu, mida sa elad, on vaid üks võimalikest. Kuldnokk. Sinu hääle kõla, kuidas sa mängib ja lainetab mu ümber, heliseb eedes ja ellides, sõna lõppudes vaibu ja tõuseb jälle, puudutab. Ja kuidas ma ise sobitun su pausidesse naerma oma kareda erriga, tere varsti rõõm päris, hoiad mu kurinaid keele otsal, peatud, otse kui maitseb, ja heidad siis tagasi pika heleda trillerdusele. Kõik hajub eemale, ainult me hääled kõlavad kokku, nagu need kaks kuldnokka hommikul kaselabas. Salu lehelin. Kodu on seal, kuhu lennates kannavad tiivad. Vihma sabistab, märjad on toominga lehed. Kuhu sa teed oma pesa, kesk rohelist kulda? Küllap on kõigele keegi kusagil mõelnud. Kuulata sõnu, mis peidus mu vilede vahel. Paari silbiga suudame, öeldame kõike. Iga rida on natuke isemoodi, aga ta lõpp läheb alati ülevalt alla. Õunapu oksa peal elavad vaksikud maitsvad. Tere ka sulle, mu sakris ja suline sõber. Tiigi kalda peal kohtume keskpäeva janus. Tiidi. Kui mitu päeva veel enne, kui lendavad pojad, pesa jääb vaikseks, nõnda ka ükskord see maailm. Aega ei olegi, ainult need ritsikad saevad. Suvi saab läbi ja õhtud on mineku nägu. See oli siis luuletus, mis oli inspireeritud Salu lehelinnu laulust ja mis seal samas linnulaulu jämmil sai ette kantu. Aga nüüd üks natuke teistmoodi luuletus. Hõbe kajakas. Aa, krau, libisel, kivid on siin ja liblikad, kivi liblikad, libisevad mööda, kukkun kusagilt, käed kannavad, käed on tiivad, usaldan ja nad viivad, liiv, meri, rand, lainetav lõputa riba, valgus pool viltu, vasaku küljalt läbi, helendav, sädelev, viirid, hell, häll, põljun, õõts, suur käär ja tagasi, tiivakaarega, kätt pöörates, vaevu märgatavalt, iist saab jott, inimesest kajakas,
aga vesi teeb ringe, teeb ringe, teeb ringide sisse ringe. Nüüd, et siis looduslüürika. Aga ma olen natuke ka sellist sotsiaalkriitilist olet vahel kirjutanud. Selle luletuse pealikirja on maal elama. Ja lindudega seob seda nii palju, et siin üks inspiratsiooniallikas on Tartu linnas olnud need hakki- ja künnivarese peletid, mida te ilmselt mäletate. Meil olid sellised valjuhääldid, mis tegid siis vareste ja kajakate hoiatushääli. Tulen linnast üle kaar silla, kui kuulen vastas kaldalt hirmsat lärmi. Sealt ülejõe pargist, kus on Treffneri ausammas, jääneb Tartu uued linnupeletid. Kaks mees seisavad vastastikku ja röögivad. Üks räuskab ja vannub nii kõvasti, kui kõrist tuleb. Teine väiksem laseb vahele falsettiga seagisa. Ise vehib kätega üles alla. Mul kulub paar sekundit enne, kui aju pildi kokku paneb. Need pole joodikud ega hullunud narkomanid. Ei, see on kunstiline performance, peen sotsiaalne eksperiment. Need kaks seal peletavad inimesi linnast ära. Kalakotkas, üks luuletus, mis on kirjutatud rohkem kui 20 aastat tagasi. Taevas on kõrge, ta sina peegeldab aegade raskust, kalakull üksikuna murdunud männile laskus. Tiibade püsitu püüe, suleb täis päikese tolmu, kõlav ja katkestav püüe, tema on tagasi tulnud. Silmades elujänu, tuuldemis kandaviks kahte, sunnipent järjepanu, kõrgustes murdlaites lahte. Jääling. Kohati on jõgi käänuline, nõnda elugi. Kohati on ta põhjani läbi paistev ja pole ühtegi küsimust. Paiguti on jõgi mästlevalt kiire, seda mäletame me hästi. Vahel on ta uinutavalt rahul, mõned uinuvatki. Mõnikord on jõgi jääkaane all varjus, parim hoitakse sisse poole. Mõnikord viib ta kõik oma teed, siis tehakse suuri tegusid. Vahel teeb jäälind. Kui sinine juveel, ta kalda valli oma pesa. Selle kohta pole sõnu. Ja üks luuletus, mis mu enda jaoks on hästi nagu Tartu luuletus või Tartu kogemuse ja Tartu meeleolude luuletus. Linnud on hakid, kellest sa räägid. Üks mees tuleb ülevalt alla, mööda Toomemäe nõlva. Tal hakid istuvad õlul ja ta on kõigile võlgu. Mees astub kaldast alla ja läheb sillalt läbi, mööda jõge, vorbuse poole. Ta mõtted kannavad teda. Üks naine teeb köögis süüa ja hõikab aknast õue. Lapsi, keda veel pole, lapsi, kes on alles teel, just nagu rändavad linnud, kosklad ja kiivitajad, käosulased, leevikesed, ta hoitku on külmade eest. Üks poiss mängib sulaveega, mis voolab emajõe poole, ta sätib oksadest tõkkeid, mida vesi viib aina kaasa. Ja nii ta ei näe ega kuule, et puud on kasvamast suureks, et aeg toob mängusid juurde ja tuul pühib raamid eest. Aitäh!
lugupeetud žürii, head kuulajad! Hea meel on vastu võtta Gustav Suitsu luuleauhind niivõrd kummalisel ja keerulisel ajal. Raamatu kirjutamine eeldab kirjanikult alati teataval määral üksindust, aga raamatu avaldamine seob ta alati teiste inimestega. Seepärast sooliksin ma kasutada võimalust, et avaldada tänu neile, kes olid Vivariumi ilmumisega seotud. Eelkõige tahaksin ma tänada luulekogu toimetajat Taare Pilve, kes aitas mul selgust saada kompositsiooni osas. Ja samuti olen väga tänulik kunstnik Liidrit Repnaule, kes mõtles selle luulekoguga palju kaasa ja andis oma illustratsioonide ja kujundusega raamatule tema lõpliku kuju. Vivariumi käsikirja luges selle erinevates valmimisjärkudes mitu inimest. Kõigepealt suur tänu ja palju õnne kaaslaureaadile Timo Moranile, kelle tähelepanekud aitasid kaasa mõnedki olulise pisiasja läbitunnetamisele. Ja lisaks aitäh ka Kristjanile, Kristele, Jonnele, Enereedale, Katariinile ja Rihole nende küsimuste ja heasoovlike kõrvalpiltide eest. Viimaks ma olen tänulik neile, kes on viimase pooleteise aasta jooksul Vivariumist pikemalt kirjutanud, raamatuga kaasa mõelnud või tõlkinud selle luuletuse teistesse keeltesse. Ma tahaks väga loota, et see, mis meist maha jääb, on midagi palju rohkemat kui need varemete peale kuhjuvad varemed, mida näeb Walter Benjamini näoga mineviku poole sellisev ajaloo ingel, mida on kahtlemata näinud ka Gustav Suits. Sest sellest, mis jääb neist mineviku maha, saab järgnevate põlvkondade tulevik. Vaatamata kevadise eriolukorra möödumisele pole kuhugi kadunud ei kliimakriis ega ka elurikkuse kriis. Me elame jätkuvalt keset liikide kuuendat väljasuremislainet ja kirjandus alles hakkab nende muutuste tunnetuslikele, kultuurilistele, ühiskondlikele ja poliitilistele allhoovustele valgust täitma. Need on teemad, millele ei saa ammendavalt vastata ainult üks kirjanik. Küll aga saab ta osutada sellele, et need küsimused on olulised ja väärivad käsitlemist. Ja ma loodan, et Vivarium on sellele omal viisil kaasa aidanud. Kriisid ja muutused ei too aga kaasa ainult varemeid, vaid toovad oma pöördküljel nähtavale selle, mis on tõeliselt oluline. Mis on tõeliselt oluline? Minu jaoks on oluline teada, et ma elan kultuuris, mis teadvustab oma seotuskooduse ja teiste liikidega, mis oskab neid tähele panna ja nendega arvestada. Vahel võivad kultuurisopid, kus keskkonnas vahet väärtustatakse ja samuti inimesed, kes seda teevad, olla küllestki märkamatud. Ja siis on nende ülesleidmine nagu ootamatu kingituse osaliseks saamine, ühte aega õnnestav ja vabastav. Kui ma silmitsisin suveli südalinna parkides kasvama jäätud rohulapkade, sõitsisid ristiti raudrohilid, toimetasid kimalased, tekkis mul tunne, et Tartus on juhtumas midagi äärmiselt olulist. Linn pole kunagi ei olnud ainult inimese elukeskkond. Meie kõrval ja meiega koos on alati elanud hulganisti teisi elusolendeid. Kui käsitleda linna sihilikult ruumina, millel on muu hulgas ka loodustäid selline rolli, see on kultuuris midagi uut. Kui tähelepanelikult ringi vaadata, leiab selliseid näiteid veelgi, mis miski valmista mulle rohkem rõõmu, kui neile hääle andmine siin samas vajalikus. Trepist alla laskudes olen ma ise endast alati ühe sammu võrra ees. Vastuolu liikuja ja liikumise vahel on lepitamatu. Miks peaks kõik jääma samaks? Miks peaks miski muutumise kaudu uuenema? Valikud, mis kummagi võimaluse täitumiseni viivad, on nagu riiulitäied moosipurte, nii sarnased ja ometi nii erinevad. Siin peaksid asjad säilima muutumatutena, aga siiski karki lidude valged kõrs juuksed, kõver kiireluustik seina ääres poodu kuuline. Miski alati kasvab, miski alati kahaneb.
Rõske tulevik, mis kivipõrandast üles kerkib, tõuseb mööda mu pahtlind aina kõrgemale ja voolab üle kummiku ääre sisse. Arva ära, kumb kahest on. Loota vesi või vee uputus. Tuulevik. Kui ma kõrgenedes läbi suitsuaugu väljab poole tõusen, hingan välja, keeran end selili. Piibade sinised lehvikud läbi atmosfääri laiali. All maa peal taevalik tuulatu suvepäev. Maamehe avatud peos väike ristipõiline surnukeha, liivakivist rinnakoja kohal kaks musta silmaakent, akende taga süvaväljade tähiseks maastutus. Toas sõinitse mu rinna ümber siidnööri ja rikutad mu lakke tuulelikuks, et kosutakse ilma muutumist. Mina aga pöörlen mõtletult ümber oma teie nagu hurgan, ühtegi selgelt sõnumit ma sulle anda ei kavatse. Siit kõrgemalt paistavad kätte kui peopesal, orkaanide tantsivad tervishid, tuli, mis raadab põlismetsades tulendite. Märk nagu langev täht, puruneb lave esimesel kildudeks, üks teise järel, pealkirjad, uudised, artiklid, raamatud, saated, konverentsid. See vestlus on vanem kui mina, kuid mina pean andma vastus. Jõgi on tervaks kahanemine. Sel talvel ei läinudki külmaks. Tema jõe pind on vaikne ja must, öö kivine peegel, aeglane noatera lõikab kõveralt läbi elu ja linnasüdame. Veeklaas ja pinnalt jäädutest kumavad loomaluud, tähenduslikud ja paljed. Minagi olen osa kõige elava võrgustikust. Minulgi tuleb end kord üleni tagasi anda. Peatada käsi. Jätta murdmata ülane valgete üte ja hangervaks maguse lõhna pärast. Jätta elavale alles ta elu nii palju kui saab. Valada oma siin oleku piimjas sisu ümber väiksemasse anumasse. Teha ruumi, kahaneda, iseneda ja siis ikkagi olla väike külme kerisekivi ja siis ikkagi olla tihe kui kannabu. Kui sa puppa astud, tulevad nad sinuga koos. Põlispärnad, lehtede kõdulõhni, metskitsede aedad leljarajad. Kõrge sammastiku all vanad madalad maakivimüürid sambla ja jänese kapsaste koheva kasutase ees. Sina oled noor sipakas kõrse, sirutad end üles taeva rohelise vaepoole, sõitled, keel on elus, kui ta puudutab maapinda. Mina ütlen, olen pajuvits, lõika mind maha ja ikka suudan ma mulda pistetud uuesti kasvama minna. Jões käsipestes näen, sõrmenukkide kingaste vahel võrsub pajuvisa. Vitsa sitted vaod, praegu veel vaevu märgatavad või kui ehk siis, kui sõrme välja sõrutan. Haaren märgade sõrmedega pajuoksast ja tõusen aegamisi tüda kõrvale, kui õhk saab üleni täis muutuse pöörlevat kõrvooni. Paju alandab palavikku ja vaigistab valu. Korus murdunud, hoiab ta käeseljast kõvasti kinni,
kui saabub suur vesi ja ujutab üle kõik südame kurbusest kiduvaks puhavaks. Austatud laureaadid, head kuulajad! Gustav Suits on minu ellu tulnud väga varakult juba. Algkoolipäevil, kui ma sain kingituseks tema Soomes ilmunud luulekogu Elu tuli 1904. aastast. Kuna mu elukoht, sünnikodu, oli võnnukeelkonnas, siis saatuse tahtel kujunes nii. Mu vanem õde käis linnas gümnaasiumis ja tema klassikaaslaseks oli Gustav Suitsu tütar Helga. Ta suvitas meie talus ja ka proua Aino on seal käinud. Minu viimane mälestus Gustav Suitsus on tema sünnipäeval, 60. sünnipäeval. Kuna nende kodus ja tules Piigi tänaval oli hävinud, siis nende viimane elukoht asus praegu Saksa instituudi kõrvalmajas. See on Kastani viis, mingid tahvlid seal küll ei ole praegu. Ja Gustav Suitsu pere, seal on kahekorruseline moderne maja. Ja teine korrus kuulus Gustav Suitsu perele. Ja seal toimus tema sünnipäev ja oli võimalik Helga kutsel seal õnnituses osa võtta. Gustav Suitsu luule on minu sõnakunsti varamus olnud väga kindlal kohal. Tema ülituntud kerkokell on minu leidkantuseks olnud kogu elu. Olen saanud külastadega Gustav Suitsu tütar Rootsis, nad emigreerusid ju. Teine tütar Maret Kaas oli näitleja, vanemuses oli ta näitleja. Ja luulekogu on temalt ka ilmunud. Helgal kirjutas ka ühte teist veel kirjanduslikku. Aga tegelikult ta oli meedik, lastepsühiaater. Nii et selle tõttu olen ma Gustav Suitsu luule lauraate ikka õnnitamas käinud. Selle palus teha tema tütar Helga mul, kuna enam neil sugulasi siin Eestis ei olnud. Soomes oli veel tema onupoe Kunnas. Helsingis viibides ta tutustas teda mulle teda ka. Nii et ta on ilmselt on juba ka praegu lahkunud elus. Ja ma olen püüdnud seda Helga laentud tõotust meeles pidada. Tervituseks ma olen valinud üle Gustav Suitsu sügislaulu. Hall on taevas ja must on maa. Saja ja saja lõpmata. Udusse upuvad siitel keel, haige on süda ja väsinud meel. Ahku nii palju ei sajaks, tuul selle udukord laiali ajaks.
ilmaga sumestub hääletu. Sügise päev jõuab lõpule juhu. Kuukord lõpeb rända ja tee. Öö tuleb pime ja vilkane. Ah, kui nüüd taeva tähtigi oleks, kui veel see öögi nii otsatub oleks. Aitäh kõigile tulijatele ja filmavõistlus jätkub. Täna kella 8:00 on ülikooli kohvikus festivali patrooni Viivi Ruige luuleõhtu. Olete kõik teretulnud ja kohtume taas ka järgmiste päeval. Kena õhtut!